Qhov no ces kuv piav txog ntawm tus tshuaj no na, ces kuv yeej kawm puag thaum hluas hluas vim yog kuv pog nws mob tag zej zog yeej ntseeg hais tias tuag no. Ces no peb niag phauj laug lawv thiaj tuaj txog ces phauj ho mus muab rau ces tau muaj rau hnub xya hnub ces nws cia li pas thaij ces nti tib co plhaws los ces nws rov qab hluas kiag tuaj na, ces plhum rov qab dawb paug tuaj thaum nim no kuv thiaj li mus kawm kiag, kawm kiag tau los ces kuv los yeej tseem tab tom mob thiab ces kuv muab haus kiag rau ces nws yeej zoo hlo tab kuv mas tsis tau mob heev, mob uas koj tsis noj no ces tshaib tshaib, noj no ces noj ib khawv ob khawv ces zoo nkaus twb tsau tsau lawm. Ces yam no mus kuaj los lawv tias kab phaub xwb ces kuv thiaj li haus kiag tus tshuaj no rau, kuv kawm laib kiag haus kiag tus tshuaj no rau ces zoo hlo ces yam no ib yam li kuv cov yawm yij Hmoob Muas na nws kuj tsis yog kuv muam txheeb txheeb, yog muam kwv tij xwb nws mob ces nkawd kuj mus kho rau Thaib rau Vias Cas, kho rau Nyab Laj rau puag Hab Nuaj los tsis zoo ces nkawd los sib tw quaj ces yeej paub hais tias tuag rau zaum no lawm. Ces kuv tus muam ntawd nws thiaj tuaj quaj lwj liam rau kuv, kuv yeej khiav muab kiag hnub ntawd los rau xwb ces zes no ces plhu liab ploog zes no na. Ces yam no cov neeg paub hais tias kuv kho tau cov neeg mob kab phaub no coob tshaj plaws ces lawv cov neeg zoo ces tsis yog tsawg lawm na. Kuv tus muam tus ntxhais los nws yeej heev npaum ntawd, heev tsis heev los ib yam li tus kuv kho Nyab Laj mas lawv tias yog las xaib no na, yog mob raws hnyuv, ua pob raws hnyuv ces lawv tsis lav kho, ces yog tsis muaj kas yuav phais kawg tuag, phais los yuav txiav hnyuv tas. Ces los ntsib kuv ces ho ciaj ces yog ua tsaug heev zoo siab heev los txog rau zes no lawv yeej hlub kuv txaus nkaus. Los mus rau ib tug ces yog nkawd ib niam txiv yog Hmoob Vaj ces nkawd yeej yuav tshuaj Thaib yuav tshuaj puag Vias Cas no yuav tib co tshuaj phwm mws no lawv tsaws ua ib lub ib lub li lub tshuaj kuab ntawd coj los noj ces kuv pom kuv thiaj tias yog tsis xav tuag ces kuv muab yeej zoo. Ces kuv muab hlo ces nkawd ib niam txiv zoo tag nrho ces txij ntawd ces cov neeg paub coob lawm. Ces no cov neeg ces tus hu tuaj tus tuaj taij li cas los yeej muaj li ces yeej muab ntxov ntxov puag thaum kuv hluas los lawm na. Ces no tsis tas yuav haus ntau ntau na, kuv hais tias leej twg muaj mob los yog yuav piav kom tas cov neeg kuv muab ces kuv yeej nco tsis tau lawv tej npe coob dhau lawm. Ces kuv tsuas piav me tias nej yog tus twg muaj kab mob li no, nyiam zoo tiag yeej meem yuav, tsis yuav ntau los yuav me mus sim yeej zoo lawm, ces mam yuav dua twb tau. Tom qab yog rov mob los mam yuav dua twb tau. Piav me me ua kev zoo siab thiab kev ntseeg rau sawv daws thiab kev paub hais tias yeej tsis tu siab yog ces cov mob li no yuav tsum pab tau hais li no xwb na. Piav ntau ntau los tsuas ib yam li piav li qub xwb ces kuv yeej tsis yog tus neeg dag, kuv piav me me thiab muaj raws li qhov tseeb coj mus sim thiaj paub hais tias yawg mas tsis yog neeg dag kiag li no. Piav me me rau sawv daws tus twg ho nyiam noog txog yam tshuaj dab tsi los puav leej paub ntau yam os. Ces tab kuv tsis muab laib los rau no ces kuv tsuas yog piav cov kuv muab laib rau no. Cov kuv muab tsis laib no ces nws ib chim ces yog tshuaj nroj, ces koj muab thaum twg ces yog muab rau haus thaum ntawd xwb. Kuv tsuas piav li uas ob yam muab tau ntau zog no xwb na. Ces no piav no nej tus twg ho txaus siab rau tshuaj zoo raum tshuaj zoo kab phaub no los hu tuaj rau kuv tus npawb ntawd tau na. Piav li no rau sawv daws xwb.